RVA Tedim Service a en a ngai Khristu sungah kong it ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 11 pan 19 sungah Topa in eite bang hong gen nuam hiam cih tawmkhat ngaikhawm ni. A masa penin Jesu le a nungzuite Samaria gam le Galilee gam nawkin Jerusalem lam manawh a a paina thu Lai Siangtho in hong gen hi. Tua bangin a paina ah miphak 10 tawh kimu uh hi. Tua miphak 10-te in Topa a galmuh ciangin, Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, ci-in kiko uh hi. Tua bangin a kikona Jesu in a zak ciangin amaute kiangah, pai unla siampite kiangah va kilak un, ci-in sawl hi. Tua miphak 10-te zong Jesu gen mah bangin siampite kiangah kilak dingin pai pah uh hi. Siampite kiangah zong tung nai loin lampi ah damna a ngah lam amau le amau kithei hi. Tua bangin damna a ngah lam a kitheih ciangun lungdam lua mahmah ahih manin mi 10 lak pan khat Topa Jesu kiangah lungdam ko dingin hong pai kik hi, ci hi. Tua pa pen Samaria mi na hi citciat lai hi. Ute naute, hih miphak 10-te kidamsakna thu tungtawnin eite in i lungngaih dingin ka deih thu nam nih om hi. A khatna pen Topa hehpihna thupha cih hi a, a nihna pen Topa tungah lungdam koh ding kisam hi cih thu ahi hi. Thuhilhna Lai Siangtho a lian 4, a neu 31 ah, bang hang hiam cihleh Topa na Pasian uh hehpihna a nei Pasian ahi hi, ci hi. Topa in hehpihna a neih manin natna panin damna hong pia kik in, sihna nangawn panin a nuntakna hong ngahsak kik hi. Tua hehpihna a nei Topa in tuni miphak 10-te kikona aw na za hi. Amaute lamah a bil ngat hi. Amaute paisan peuhmah loin aw nem tawh na hopih hi. Miphak i cihte pen vun natna a nei hi uh a, a siangtho lo a nin in a kiciamtehte ahi uh hi. Tua natna pen kilawh baih mahmah ahih manin a kiangah kinai ngam loin innkuanpih ding nangawnin a kideih lo, a hehpih huai mahmah mite ahi uh hi. Topa Jesu hun lai bangin ci leng tua natna a veite pen khua sungah zong kiomsak nawn loin khuanawl lobuk khawngah teng uh hi. Ahi zongin tuni Topa Jesu in tua miphakte kikona aw na za in na na ngai hi. Topa in hehpihna nei a, ama hehpihna in deidanna nei lo hi cih thu i mu hi. A nihna ah Topa tungah lungdam koh ding kisam hi cih thu ahi hi. Lungdam kohna cih pen Pasian bek i deih hi loin ei mihingte mahmah zong i deih khat ahi hi. Tua ahih manin a lianbel siampipa Pope Francis in Pasian tung le i veng i paamte tungah lungdam a ci den thei dingin kisin ciat ni ci-in hong hanthawn hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah a kidamsak miphak 10 hi napi-in lungdam ko dingin hong pai kik pen khat bek na hi citciat hi. Tua pen Topa na muh ciangin a dang kuate koi-ah om hiam ci-in ah na dong hi. Hih thu i muh ciangin Topa in lungdam koh ding deih hi cih kilang hi. Tua ahih manin ute naute, lungdam i koh theih nai kei leh tuni lungdam a ko thei dingin kisin ni. Samaritan miphakpa lungdam ko dingin hong pai kik manin Topa in ama tungah na upna in nang hong damsak hi ci-in taksa damna bek hi loin kha damna zong na pia beh lai hi. Ute naute, Topa hehpihna eite tungah a liat mah bangin eite in zong ama hehpihna tungah lungdam a koko a gengen theite i hih theih nadingin tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho in note tungah kilamdanna hong neihsak ta hen. Note khempeuh tungah Topa in thupha hong pia ciat ta hen.